Laso alam abang ke main comment nangkuri atum aphan alamthe abang si reply kipiji pulo laso, but ke non ta jo de la first halaso video abang upload po, second laso video abang longphitpo. Lasi main ne kipu ponji pu abang hedi main ke comment nangpipi nang kosonsi lason konat pensi kepangrum lap titi konat pensi lahai kelongdun pen nang ne methang le lahai kabonai kali, ne methang le kepangrum pen kevan kali je. Ison lo Facebook along la-an amonit ke-ong mati arleng nung pusitang ke komat ke anuttin si mane kachoplang adur mane henu sisa mati main ke netong kachotoi ma je alangtum lason cheplang video lapuson pa-viral ne. Ili ke okol discuss kuri dunpo je lason cheplang nangne, lason kuri nangne pu kane si ili ke lason yo video sita bonai dunpo je aso thekthe an pusita ningje dunpo, chok chok nang chokche nang pusita, sita okol lapuson alamthe ke jo non jong Facebook along viral mane sar, pine Korjang risomar pu mane sar, oh, Korjang mane risomar, sarmar along kan jui lapuson nang pipina chini adar lo kan ye kan aning chehang lason ning chedok pulo. Alamthe abang ke non penang an laso alam chethang nang ke monit atum inut banghini nang ke lason loksi kepangrum dun, lason loksi nang ke video dak upload mane lason a topic mane ne channel along nang ke pima non vlog video upload pusita mun kelang abang pon ave. Lason mane jikunu viral a video lahai aso chingki chethan discuss pon pulote lake lason audience si ke-ong pinak pon ne channel along ke dei. Main alam ke lasi nangthanlo je nangtum nangpure ret konat pensi kelongdun nang kam ke lahelo ma lason a video si nangpangrum loklok mane ne. Laso alam kali je ne matha pon ateng hedi non cheplang detlo mo bibosor mane aphrang kedamji aphan non akimi generation atum hedi almo mane lason aphrang pachoklem pon penang amethang atum a milo main ke monit hedi, pine lo mati ijot helo kethe nai, ijot helo main ke, anke alangtum son chomathapo lapuson po halatum ta belek atum ta charli dunpo, halatum ta theklongpo, hala ne ke lason choklem ke ne ta choklempo pu asahos longlok titi lo. Main abang ke lahai je, inut le keja pulote lake so kadokave ta charli dunpo. Example alam lo ne nang explain pen de. Jo non ason thakthak ne, ne ason thakthak lo ne. Inut a ne sarmar lo. Dhor example ne sarmar lo. Ako ne jirpo ke, ne jirpo ta sarmar lo. Banghini jilang rar lo. Anke ne ta piso oso dolo. Anke ne piso oso do pen anke ne ta belek Korjang aphan line mari dunpo, ining chitonpo, poisa bhadori chepaklangpo, dhor poisa dokok poisa pen, poisa lahai pen paluppo, poisa paluppo anke kopilo anke arloso atum ke poisa main ke arloso atum kopi aso ne ke penang le do pusita, hajira choklem longle dan nai mesen ahem si le nai duk de lak le pen, rengme jir pensi kedodun nai lahai si arloso atum an ke aning kehang mati. Ke latum ke pi matha.